Japonya Kumamoto'dan herkese selamlar, sevgiler. Şu an bir gezinti treninin önündeyim. Buradan yani Kumamoto'dan Hitoyoshi'ye gidecek olan bir tren bu. İsmi Kawasami Yamasami. Bu güzergah üzerinde berrak akarsular ve yüksek dağlarla çevrili bir alan bizi bekliyor. Trenin gideceği güzergah üzerinde Kuma Nehri bulunuyor. Bir zamanlar Kuma Nehri geçit vermezken bu yolculuk, bu güzergahtaki yolculuk ıstıraplıydı insanlar için ve o günlerde sadece bu güzergahta serbestçe seyahat edebilen varlık canlı yalı çapkınıydı ve tren de adını buradan alıyor. Yani Kawasami, Yamasami bölgede bulunan yalı çapkını türlerinin isimleri Japonca olarak. Şimdi gelin isterseniz trenin içerisinde sizlere göstereyim. Daha sonra da sohbete devam ederiz. Trenin bu bölümünde sağda ve solda dışarıya bakmak üzere dizayn edilmiş bölümler var ve ayrıca hemen sağ tarafında bakarsanız çocuklar için bir bölüm de var. Sandalyeler daha yükseltilmiş. Dolayısıyla burada anne ve babalar yani çocuklarıyla ebeveynler bir arada seyahat edebiliyorlar. Onlar için de dışarıyı görebilmeleri için ayrıca bir kod farkı sağlanmış. Sol taraf aileler için veya arkadaşlarınızla seyahat ediyorsanız karşılıklı. Hemen sağda bir bar var. Kawasami Yamasami trenin içerisini biraz önce 360 derece bir açıyla gezdik. Umarım bir fikriniz oluşmuştur. Trenin iç dekorasyonu dışarıya baktığınızda aslında gördüğünüz manzarayı çerçeveliyor. Dışarıda izlediğiniz manzaraya ayrı bir anlam katıyor. Ayrıca nostaljik bir havası var ve bir hikayesi var. Yani bu trenin gittiği bu güzergahta o dönemler sadece yalı çapkınları bu güzergahta serbestçe seyahat edebiliyormuş. İnsanların seyahati pek de o kadar rahat değilmiş. Tren geldikten sonra bu güzergahtaki yolculuk kolaylaşınca o günlerin hatırına, o günleri unutmamak adına belki de insanlar bu trene bu ismi vermiş. Tabii bu bir nostaljik tren. Ben çocukluğumdan beri trenleri, trenden maketleri, oyuncakları sevmişimdir. Bilmiyorum siz de böyle düşünüyorsanız eğer tam şu an doğru yerdesiniz benimle beraber. Yaş ilerleyince tren seyahatlerini de sevmeye başladım. Çünkü tren seyahatlerinin insanın kişisel gelişimine katkıda bulunduğunu düşünüyorum. Bu süreçte insan okuyabilir, düşünebilir, eğer yalnız seyahat edebiliyorsa biraz daha içsel bir yolculuğa da aslında gidebilir. Böyle bir etkisi var trenlerin insanlar üzerinde. Özellikle uzun yolculuklarda, Türkiye'de bilirsiniz saatlerce süren uzun Kars'a giden Doğu Ekspresi'nde örneğin şimdi gerçi çok moda oldu. İnsanlar bilet bulamıyorlar. Bayağı bir yoğunluk var. Ama öncesinde de o trenle seyahat ettiğimde hatırlarım. Yani insan gerçekten hayatının bütün muhasebesini yapabiliyor yolculukta. Veya kısacık da olsa yine de bir şeyler değişiyor. Özellikle romanlarda, şarkılarda da bu böyledir. Tren yolculukları bir metafor olarak kullanılır ve bu metaforun karşılığı genelde
geride bırakılanın yolculuk edenden kopuşu, ayrılışı ve bu sırada geride kalanın, yani o el sallayanın, gidenin anılarını saklama görevi, gidenin yeni meydan okumalarla veya yeni başlangıçlarla karşılaşma, onlarla göğüslemesi. İnsan değişir bu süreçte. Veya romanda karakterin değişimi, işte bu tren yolculuğuyla anlatılır. Veya karakterin hiç olmayacak, olağanüstü, ütopik bir dünyaya geçişi bir trenle sağlanır. Tren bir şeydir, yani bir zaman kapsülü gibidir, öyle bir his verir. Aslında bunun gibi trenler Japonya'da, yani nostaljik gezinti trenleri çok fazla sayıda var. JR Rail Pass kartlarıyla, yani demiryolu geçiş kartlarını aldıktan sonra bu seyahati Japonya genelinde yapabilirsiniz. Hem ekonomik oluyor hem de örneğin 5 gün, 7 gün ve 3 gün gibi bazı limitlerle sınırsız, o günler içerisinde sınırsız bu trenlere binebiliyorsunuz. Ben de o avantajı yaşayanlardanım ve bu demiryolu geçiş kartlarıyla beraber tüm Japonya genelindeki belli seçenekler dahilinde seyahat edebilirsiniz bu trenlerle beraber. Birçok şehir var, şehirler arasında farklı hatlar var ve farklı deneyimler sizi bekliyor diyebilirim. Şimdi gelin dışarıdaki manzaranın keyfini çıkaralım. Şimdi Hitayoshi'ye vardım ve size trenin dışını da göstermek istiyorum. Ama öncelikle hemen karşıma bakarsanız, cep telefonunuzu çevirin. Trene ismini veren yalı çapkınlarının fotoğrafları var. Sol taraftaki Kawasami, yani yabani yalı çapkını. Sağ taraftaki de Yamasemi. O da ibikli veya tepeli yalı çapkını.